Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, hmo no tuaj mus yos noj ntses ua si na. Kuj hais tias tau me ntsis no thiab, los rau hmo, ib hmo no thiab. Peb kuj muaj li ntawm xya yim leej, 10 moos. Peb kuj muaj xya yim leej. Tuaj kiag puag thaum 7 moos, 4 xuab moos, 4 xuab moos rau qhov tias laij kiag puag thaum es no peb tuaj nyob no. Tshuav hauv pob tawb na, peb tus pom qhob, cov hauv no los ib pob tawb puv nkaus tom no. Coob plaws li. Ib pob tawb no thiab. Cov no cov me me ais xwb. Hmo no ces los zov peb zov cov no xwb, no sab plaws cov phooj ywg. Leej twg hais tias xav noj thiab ces tuaj mam sib coj sib yaum rov qab tuaj noj dua. Noj dhau nte taws tso cov phooj ywg. Lwm liaj lwm zaus mam li saib dua na. Twg nyiam noj ntses rau txhob siab deb na.